Herru Elín, hvernig eru svona tilfinningarnar eftir leikinn í gær? Man náttúrulega bara hundsvektir að fá ekki meira fleiri stig eða fengu náttúrulega engin stig en fá ekki allavega eitt stig úr þessum leik. Þið áttu klárlega að skilja meira heldur en tap? Alveg klárlega. Mér fannst við vera inn í þessum leik og stemdi náttúrulega allt í jafntefli en svona í fótboltinn. Þetta er ekki alltaf sanngjarnt. Hrikalega svona ódýrt víti sem við fáum á okkur. Geturðu lýst þess aðeins fyrir okkur aðra maði? Já, ég var bara að dekka manninn í teig og mér fannst hún bakka inn í mig og hún lætur sig detta. Það er svona mín sýn á þetta. Þannig að eins og þetta horfum við þér, þá var þetta ekki vítaspyrna? Nei, alls ekki. Mér fannst hún bara vera kannski svolítið klók. Hún hefur auðvitað fundið snertingu en þetta er náttúrulega ekki snertingulegis íþrótt og ég meina þá var hægt að dekka manninn í teig. Þannig að mér fannst kannski dómarinn falla svolítið í þá gryfju að dæma á þetta. Þú varst ekki búin að vera lengi inn á því þetta gerist. Svona, hvernig leiðir í gær eftir leikinn? Þetta er náttúrulega ekki góð tilfinning, ég meina við töpuðum leiknum og maður er náttúrulega hundsvektur og sérstaklega í ljósi þess að liðið stóð sig gríðarlega vel. En svona er fótboltinn og það er ekki hægt að dvelja lengi við þetta. Nú bara fókus á næsta verkefni og að vera til staðar fyrir hver aðra. Við vinnum saman og töpum saman eða ekki? Jú, klárlega, við erum saman í þessu og maður fann það sterkt í gær að liðsheildin í þessu liði er gífurlega mikil og ég er bara mjög stolt að vera í þessu liði, þetta er eitthvað sérstakt. Það svona, voru ekki margir sem hefur drifað að geta staðið almennilega í frökkunum en þið gáðið mörkuleik og já, með réttu áttu að fá stig ef ekki þjafnilega þrjú stig. Já, mér fannst það bara í aðdraganda og undirbúningi fyrir þennan leik þá bara fann maður það með að liðsins að við vorum að fara að gera góð hluti í þessum leik og við gerðum það þó úrslitin hafi ekki verið eftir því, en svona er þetta. Hvernig leiðir svona þegar þú komst inn á? Mér leið mjög vel, ég var full orku og var tilbúin að vinna fyrir liðið mitt og hérna, maður fékk náttúrulega mikið pepp af hérna bekknum. Það var allir gífulega í mikilli stemningu þar, þannig það hjálpaði manni þvílíkt. Peppi úr stúkunni vantarlega að hjálpa líka? Já, alveg klárlega. Ég má til með að hrósa íslensku stuðningsmennum fyrir bara geggjan stuðning. Maður fékk bara gæsuhúð að hlusta á þetta.